Шупашкар районӗнчи Питтукассинчи каяш тӑкмалли вырӑнта трактор-машин сасси пӗрре те чарӑнмасть. Кашни кун пысӑк транспорт пӗр чарӑнми хутлать. Малтанхиллех тӗп хулари, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Шупашкар районӗнчи ӑпӑр-тапӑра турттармаҫҫӗ халь кунта. Пӗрмай шӑршӑ тӑнӑ, пӗрре мар ҫуннӑ, ҫут ҫанталӑка хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑ лаптӑкра паян тирпей-илем ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. В рамках приоритетного проекта «Чистая страна» Таса ҫӗршыв приоритетлӑ программӑпа килӗшӳллӗн 2017 ҫулта кунта ҫӗрӗҫ экологи тӗлӗшӗнчен лайӑхлатас ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Унта валли 330 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫур ӗмӗр ытла каялла ӗҫлеме пуҫланӑ свалкӑна ҫак таранччен 4 миллион кублометр каяш кӳрсе килнӗ. 80-мӗш ҫулсем варринче кунта ӑпӑр-тапӑр турттармалла мар тесе йышӑнаҫҫӗ. Апла пулин те каяш купи чакма мар, ӳссе те ӳссе пынӑ. Санитари тӗлӗшӗнчен те килӗшсе тӑман. Таса ҫӗршыв проект ҫак ҫитменлӗхе тӗпрен пӗтерме май парать. «Автодор» пӗрлешӳ ӗҫченӗсем кунта паян ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. 30 гектар таран сарӑлса выртакан вырӑнта малтан каяша пӗр ҫӗрелле пухаҫҫӗ, ӑна таптаса пусарттараҫҫӗ. 20 сантиметр хулӑнӑш вак чул сарса пӗтерсен каяша нӳрӗ ан лектӗр тесе геомембрана витеҫҫӗ. Ҫиеле тата 5 сантиметр таран тӑм хураҫҫӗ. Ҫапла хӑйне майлӑ саркофаг пулса тӑрать. Паллах, шыв юххисене те шута илнӗ. Паян кунта 15 сантиметр хулӑнӑш ҫӗр хурассипе тимлеҫҫӗ. Йӑлтах тикӗслесе пӗтерсен нумай ҫул ӳсекен курӑк акмалли ҫеҫ юлать. Ҫак ӗҫсене раштав уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Илпешри ӑпӑр-тапӑр тӑкмалли вырӑнта та ҫак йӗркепех тасатаҫҫӗ. Черетре вара Елчӗкри, Элӗкри, Канашри свалкӑсем тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков.